Ye ze méthodes za uvira, ili aparise logement. Donc, yo nde muhimu ya kantsi pvanu usiku wa leo, rapara ye ma journalistes, ili waeleze wakazi, eni mwanasha, eni mndru mmoja afanye inscription, ili yadje adunge ze méthodes, waruhusu mwananyasi wa AECR, kao watolwa ni président Faid. Donc, apvo karina ukawale hapvo, sha ndo tsukara wanika mrongozi, waonese ye barnamaj, nde pvanu ni ma journalistes, mdje muzise maswala ikao yana maswala. Marhaba. Salam alaikum. Rabidani, ushia marhaba, zenga ushia makua, au jamu, mtukuze. Kabla ya samaha zahatru, iho, kani organiser conférence inu, ili mtukuze ya leo. Hautsaha niste wale habu, zinu tondo za hati pvanu leo, madina mkao ndo mdjuwao, ngasi na takriban maha mitsanu, ikao haina mwaha si upveha mndru mlola réunion hadja Ngazidja, ya sensibilisation. Makswada ndo ukaya, rizihashirishe, risaidie, rionese ukana wondzia iho adjie, ukamna shioni, yadjihe, yasome, yadjihe misomo yahahe, au yafanye misomo yahahe, pvondze, ika tsi Senegal, ika tsi Bushini, ika tsi Farantsa, no, la mbao, la. Donc, inu ika ndzia mhadjudju muhimu, ikao la kwanza rionese wanashe watru, nano waho watru, ikao ndo wandzao, wadje watimize misomo yahawo. Donc, sisi shama, shama AECR, Association des étudiants comoriens à La Réunion, shitungiha rangu mwaha 1994, au mwaha ngari wazao mwaha wa maha 23, rangu mtungiho hasho, ikao ze hena mkomori mna shioni. Hata mfuzu wa hena mna shioni, harimwa shisiwa sha La Réunion. Donc, yo muhimu kwa hatru dju, yo ukaya, ridje hunu, ridje rimoneseni ze faida, ndo ya zihundrao, nana ze soma ikao ndo zihundro, eka hadja harimwa université La Réunion. Miongoni mwa makswada ikao association AECR, ikao si ngasi nayo, ukaya risaidie ula mna shioni, yashinde yafuzu harimwa misomo yahahe, ya kadwa pvili, risaidie ila nambao intégration. Rimsaidie yake yaenshi, hama nde namna wanazioni wandru wadji kumikuzi no djizi yenshiyo, kado ya raru, yashinde yahundre myeshi mwema harimwa isiwa ikao, wandru wontsi pia, uka wadzima, utsanganya wadzima, wafanye hazi wadzima. Donc, zo miongoni mwa ze makswada ikao ngazi daliyao, ngazi défendeo, harimwa shisiwa sha La Réunion, si wanazioni ikao, ndo yenshiyo La Réunion, isomao iho. Dje ritsanganye wa mwiso, sisi, ngaridjo ramba sisi ambassadeur wahe utamaduni wa Komori iho, ukaya si uhenda rifanya mazoezi ya kitamaduni, nana za sana, za sana, za sana. Donc, makswada ya handani ni uhashirisha. Amadini razionesa, ukaya ni muhimu, ukaya mna shioni, yadje yahundre misomo yahahe, ikao misomo ikao ngari estime ya qualité, ukaya wendji na wendji wapviri, washindi wafuzu ye misomo yahawo, nana kwadjomba msomo bahi, waundru mkao, waundru ndrongoo ndjema, yazidi ila ikao ya ilmu ikao ya yoshiaba. Hauonesa ukaya, ngasina takriban maha mitsanu, ikao mission inu imetewa en place, pvwadzima ne mwanama Rachad Nasser, ikao nde ancien président wa initié projet inu, ngasina maha mitsanu. Ikao objectif ndiyo, ikao wadje wahashirishe, wasaidie, wala wanazioni ikao ngwandzao wadje wafanye ze inscription zahao, La Réunion, wasomee iyo. Donc, leo ngasina furaha yakaya wananyasi, ikao ndo wasomea La Réunion, wafanya misomo yahao ya juu, wadja leo pvontsi juu, ngwafanyisha wentsi, ikao ndo nasi nao pvanu, madama, mwanama Naseri, na mwananyasi Nasi, ni mwananyasi Yusuf pvao, donc, ngasi pvanu, hauonesa ukaya c'est possible, et que eka mndru haenshi mahala hama La Réunion, toujours huba ne rahaba ya hwandza yentsi ukaya yentsi, namna ikao, udjo ukaya, pourquoi pas, La Réunion, itsidjo fanyisiwa na Komori dans les années à venir. Donc, kumbe una msomo mwema, donc, ngwandzao wa exercice lo kwandi wasoma leo. Mwonesa tsena objectif yahe mission inu, ikao nde hadja sisi, mission yahatru, risaidie. Eni wandzo yafanye inscription yahahe, ra La Réunion, ra Farantsa, sha hususwan, wandzo yafanye inscription ya La Réunion. Rimsaidie, ubaguzi kusiza, yafanye, yadjaronese, est-ce que rifanya ano, rifanya nayi, rimsaidie, rimwokohe, pvanu yafanya ano, rimwambie kada pvanu, pvanu yafanya nayi, rimwambie kaidi yafanye djao, yatsufanya hata, wangu kumwa djo wametwa à leur disposition, washinde wawasaidie, washinde wafuzu harumwa ila ze demande zahao. Izo kari tsi différencier tsena uka sitsi ambassade de France, wala sitsi campus, wala sitsi l'université La Réunion. Karina udjua rikubalie mndru invita demande, bahara demande La Réunion. Wala karina udjua tsine mndru visa, bahara kubalwa La Réunion. Wala karina udjua rimwambie nina mndru fanye djao, hama si Campus France. Sisi ngasi pvanu usaidia na usahilisha. Donc, ngarifanyo tous les moyens nécessaires et possibles, uka risahilishe ze ndrongoo zinu. Uheshelezi za tsena ukaya ze ndrongoo zinu ndizo ngazifanyishihao, ha usaidizi wahe EFCAS, chumba ikao ndo Réunion, nana wadzima ne CROUS ya La Réunion, ikao partenaire wahatru, pvanu ndo siège yahatru, et puis université ya La Réunion, mahala ikao ndo risomeao, ndo misomo yahatru, ndo ze activités zahatru rifanyao ha ndzia zindji. Donc, omwaha unu, ritria ndziani mpango wa ukaya imahindrwadji yatsukaya. Omwaha unu, rangu mwaha djana udja unu mwaha, de mettre en place des assises ou bien des programmes, ya ukaya rihentsi wandru durant un certain temps. Ça veut dire, yoka une ou deux semaines, ruhusu hentsi wandru harumwa le djumba linu, hene wandzo, yaruna msaada, ngudjua harumwa le djumba linu, par exemple, rangu lundi hata vendredi, hata samedi, hene ulona msaada, ulona besoin ya saidiwa, ngudjo pvanu, ngapvo wandru, ikao ngwadjo mlahiki, wamsaidie, dans la mesure du possible, hena mna wadjo ushinda. Ho mwaha unu, rika hwenda no hendjeza zasa, ya utso mwezi na kondo rendjeza, ukasuwe ha mndru harumwa muda wa mwezi. Sha muda wa mwezi kautsu tosha. Donc, rifikiria ukaya, kayiri risomese, riforme sur les procédures d'inscription déjà yule ya handani, et ya pili sur les procédures za demande de logement, parce que ngasina yakini ukaya, mndru yaka hakubaliwa La Réunion, fanya demande de visa, eka hahundru chambre universitaire, ngiyo nyangu ukaya mndru visa, rahana eka hafanya hébergement. Donc, ketsonesa ukaya katsubidi afanye mho inu sha yo, c'est plus simple. Ukaya afanye demande ya logement, yakubaliwa visa rahana ukaya afanye hébergement. Et sachant que demande ya logement yo nyangu, si ushinda, effectivement, risaidia. Eka ha demande, katsakubaliwa, rende, rinégocier, ukaya ngatuna wakomori wangapi, kwa ufanya demande, katsakubaliwa, wakubaliwa. Donc, si uconseiller haku, haku, mndru, ina kati ze inscription za université, ze chambre universitaire, zo bula mndru yafanye demande. Be isho mndru katsi suri ka mndru kubaliwa, kana kubaliwa sha, katsu perdre bahe. Donc, izo miongoni mwa ze information, ikao ura kusomesa wandru, waonese namna mndru fanya demande izo, yaonese namna mndru fanya inscription campus. Donc, yo nde miongoni mwa ze ndrongoo retouche ikao ura zibalia mwa, iyo ya handani, iyo kaya rifanye sitting ya 2 semaines ou 1 à 2 semaines, harumwa le djumba linu, na una besoin msaada ya, ya saidiwa, akado ya pili, na waloka mndru mdzima hau waili, ikao ndo ya lohula ya saidie wandru, sha riforme takriban wandru 20 na 15, wadjo shinda wasaidie, be isho arende zatru shanga usaidizi wu mndru kaya, wadzimana wananyasi wa EFCAS. Kadararu, pvanu, ngapvo problème, kaya ngapvo wanazioni wendji ikao ngwendo Ulaya, ngwendo Ulaya, ngwendo kwatsushinda wafuzu harumwa ze misomo yahao. Donc, rifikiri, katsi rifikiri, remo pezo ama za daru, tsushinda rafikiri, tsushinda rawaswili nusu yaho wanazioni wahatru. Donc, rifikiri, miongoni mwa résolution, ndo ukaya, owendji wadjao troisième année, deuxième année, master, wabaliao rythme ya msomo ya hunu, ikao ketsuno liana ne rythme ya msomo ya hula. Ngandzao ushinde uke guguru swafi, uke que les études, ushinda wende hata uke en sortie sembari. Mais hundru ukaya ngiyo muhimu tsena ya uprioriser wala wanazioni wa première année. Ndi miongoni mwa ze résolution ikao ritowa unu mwaha, à part ze cours de soutien ikao ngarizi mettre en place, ya usaidia wanazioni ndo ikao ndo walio iho, sha ngari prioriser wa haku unu mwaha, wanazioni wa première année, wadjo hundre bac, wo hazi akili zahao ngizo bien fraîche, ngwao prêt, ngwao bien rodé, yo ukaya washinde wa, wenge misomo ya hadju, ya système éducatif yo waibalia. Donc, yo muhimu yo ukaya unu mwaha, sisi, on va prioriser ze lycée, ne ze, pourquoi pas les collèges, sensibiliser, ukaya washinde wa programme, ze lycée, na ze université, sha za première année, enfin, ze licence za première année, ukaya wadje inscrire La Réunion, première année, na deuxième année, pour ceux qui sont en première année. Donc, iyo nde objectif ya handani, miongoni mwa ze objectif ikao razi ciblé harimwa owana ne ze échec ikao ezidjiriyo harimwa ze misomo ya Farantsa, surtout La Réunion. Eza pili, ne ze dispositif ikao rizirenge za cours de soutien, za ulo hadju, no sidi ulo hambwani, ne zo ntsi pia. Katsu zirekereza hunu leo, izo ze ukaya ze dispositif zarenga par rapport au première année. Donc, programme yahatru ikao ndo raibalia, sina programme ikao si huifanya harimwa ezisiwa zontsi. Ngazidja, si huifanya harimwa shisiwa sha Ngazidja, si hupveha wandru, ikao wendo Mwali, hasa haroha leo, wendo Ndzuwani, udjoroha leo pvanu djioni. Donc, Mwali yukana à peu près ntsu nne hwenda ntsanu, Ndzuwani yukana mfumo. Ngazo fanyishiha ze zinu izo, harimwa ze lycée mbali na mbali, ikao za composé de masiwa yahatru. hauhonesa ze programme, unu mwaha tsena, baada raendjeza ndrongoo zindrwadji, riendjeza ukaya na wadjukaya des sorties zidjoka régionales. Donc, sisi, maha yapvira, mndru mdzima haka hudja, hadja haonesa, hafanya des conférences, des ateliers, ne zontsi pia. Sha unu mwaha sisi ndi hako, harumwa partage de connaissances, harumwa partage, ili ukareleza wandru wake wandru wadjo renge relais. Donc, riforme wandru, wandru wao, heli raka waforme, waforme par représentativité régionale. Ngapvo wandru waforme wa Mitsamihuli, ngapvo waforme wa Moroni, harumwa bavu la Bambao, ngapvo waforme wa harumwa Mbadjini, ngapvo waforme wa namna ikao ika, beisho wakati pvanu shika waredjei midjini hao, wadjo shenda wasaidie wananyao, ikao ndo walo harumwa mabavu mandrwadji. Donc, zo dispositif ikao rirenge, riessaye, rishinde risahilishe, eni ze mahutadjio yapvo wanazioni wa Komori, ikao ndo walio wandzao wende watimize misomo yao la. Tsino ukamle haku, ngamdjo timizi, hau peshelezi za ukaya, kwandza ridénoncer bado, parce que ngasina maha mitsanu, ngarisaidiao wanazioni wa idja la Réunion, et puis rishelezi ze ukaya, omwaha unu, ngasi utire makotsi, parce que on a à peu près atteint un niveau, riwaswili niveau ikao ngiyo hadju, ukaya unu mwaha fikiri la Réunion, ndo wanazioni walo wendji, communauté lo yindji, harumwa université la Réunion. Bahati, université la Réunion, unu mwaha ibuwe miwango yahayo. Harumwa ze ntsi zontsi pia, wanazioni wahule menu kamili. C'est parmi les universités françaises ikao wabuwe miwango yahao, harumwa wanazioni wahule menu kamili. Donc, unu mwaha, la Réunion, eka wa Komori ikao tsi wa handani, wa wapvili. Harumwa ye communauté ikao tsi ya ki créole, tsi ma Réunionnais, ikao ndo walo wendji harumwa université ya la Réunion. Donc, yo namna uka ridjiféreje, yonesa ukaya, ze mbio zatru zifanyao, na ze sensibilisation zifanyao, kazitswenda djaba, kazitswenda mavuno. Yo namna uka ngarandzo ripérenniser ze ndrongoo zinu, rishinde rihundre wanazioni wendji wadjo hudja, sha izo ngazidjo utsongeza maudu wandru washinde wahundre ndrongoo ndjema, eka rishinde ridunge he ndzia iyo, ripérenniser. Mais, ngapvo ndrongoo ikao ngazifissureo, ngazitiyao, ngazisimifao ila pérennisation, ila kwandza rifanye, harumwa ye crédibilité rilo nayo, harumwa université la Réunion. Ezi ndazi, wanazioni ikao kwatsudja wasome. Ngapvo wanazioni, ngapvo wanadamu, ikao wadjao la Réunion, hasibabu ikao kwatsandza wadje wasome, sha ngwandzo wafanye ndzia ya hwenda mahala hundrwadji, hau wadje watsahe ndzia zindrwadji. Donc, wanu ngwamenyao ushababi wa Komori, ngwamenyao nation Komori, ngwamenyao Komori, usoni mwe madhwamana ikao waenshio la Réunion, usoni mwasi wananyao kwa waenshio la Réunion, avantage zindji la tudjaka rizihundru. Donc, ngarihashirishao, surtout, ye mndru ufanya la Réunion, ye wandzo yadje la Réunion. Ye mkamwe mwandzo ne Farantsa, à tout prix ne Farantsa, ati, yatsambe pour tenter la Réunion, kwa wati no woza kutenter. Parce que, ngari payer les conséquences, nous qui sommes là-bas, ngizo muhimu, uka wandru wadjuwe uka ngaridjao iho, dje rifanye misomo, ngapvo wanazioni ikao même pas 2, 3 mois, wo udjuha wendza Ufarantsa. Vous imaginez, ngudjo usome mezi shenda, hudja unu mwaha kari tsutataza, watimizi wararu wane, wasa wendza Ufarantsa. Fait que, apvo maudu, ze visa kazina uka suka limité. Maudu ye préfecture ko accordé ze, confirmé ka, unu mwaha ngarandzo visa ngapi, kadha, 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 wadju kama réticent, maudu ka wanike wasaya. Donc, zo ni kama ze tahadhari ka ula pandari ya to, tunese ukaya pvanu, si nde maudu ya, si nde leo, si nde maudu ya ntsi inu, neka karitsina misomo mema karino shinda rihuse ntsi inu, ne misomo mema ngaridjo ihundra hunu na ngaridjo hundra pvondze, uka pvondze ngudjo hundra pvondze zindji, na za sa, ika kuyashinda wazihundra harumwa misomo ika mzungu kwa. Donc, kabla timize misomo, makalima hangu, wa husha marahaba, wananyasi, ikao watamani wadje warangare pvanu leo, nano wandru ikao wasoma harumwa ze ntsi za Farantsa, wasoma La Réunion, watimize misomo yahao, watamani wadje harumwa ntsi yahao, wadje wasfaidishe ntsi yahao. Sachant que ngwadjo ukana ze possibilités zo kafanya hazi hula, sha watamani uka wadje wafanye ntsi yahao, ndi yula ndzao, maudu mdje timize misomo yahahe, ika Mngu apvendze, yadje yafaidishe ntsi yahahe, ba inu sharito. Donc, eka tsi kamle, donc, tufanye samaha zahangu, sha zika muhimu yukaya nieleze makalima yontsi pia, na utimizi ukaya, ngaridjo fanya des petites sorties, harumwa ye sensibilisation, harumwa ye mabavu ya saya, ikao mabavu ciblé, unu mwaha ciblé, mabavu mane, ikao ngadjo ka déterminé, namna yoka tsena, rishinde rineze falsafa inu, harumwa ye ngazidja yontsi pia, kala hata masiwa yo mara, ngadjo utimizi, ya ueleze ukaya, La Réunion, unu ndo mahala ikao ngodjo parisa autant de Comoriens, autant d'étudiants comoriens, ngodjo parisa autant d'étudiants mauriciens, autant d'étudiants malgaches, autant d'étudiants, ça veut dire, et avenir yahe Indian Ocean, avenir yahe région de l'océan Indien, reposait sur l'Université de la Réunion parce que c'est le point de rencontre. Donc, yo hadjudju, yo kari profiter shwa bahashi, riende rikentsi, riwone matatizo mweneso ya wananyasi, wa madji, wadjeni, wandru wadji, sisi wazindru wadji, wandru wa profiter ye savoir-faire ya wasaya, no mkoba ndzima wahasa, wandru wa tisser les relations régionaux rangu leo, namna ikao wandru wa faciliter o mkoba ndzima wahe Indian Ocean ya hatru, mana ngarisina yakini ukaya o mkoba ndzima wahe région ya hatru, ndo udjo sababisha rishinde rikaye ndro leo na maudu harimwa mikontsi ya hatru ya kindani na ya kimontsi, wele relation. Donc, pour finir, ngamdjo nikao wananya mirongo, wananya Yusufu Hadan, ikaya wananya diwaza zendjeze, après ngamdjo nikaye wananya mirongo, avec questions za témoignage, et on est sur kao wandru kao washindi wadji intégrer, washindi waswili, montrer que wendo La Réunion, kwatsi amadu wasa yo kamwe ndo, kwatsi usoma, udja usha. Bien sûr, il y a des cadres, il y a des cadres carrément, Komori, wa roha monu, wasoma, on sait pas qu'on est de La Réunion. Apvasa ngapvo des beaux cadres à l'université, déjà, ngapvo wasoma, wafanya à l'université, ngapvo walo harumwa zi administration, za zi mairie, ngapvo walo harumwa ma hindri nyindji, tout ça c'est via à l'intégration. Ngapvo wafanya hazi harumwa likoli, ngapvo. Donc, c'est possible, c'est possible. Donc, marahaba mendji, ngamdjo nike mwanama Yusuf. Salam alaikum. Si Hamadi Heli, raisi ya zamba, ni Muhammad Abdullah Yusuf. Ikao mna hamwe shama shinu rangu 2014 na kamna shweni hata 2017 natimizi. Sha toujours, kedjaonesa kana pvo ngarudjo hamwe shama, ngasi hamwe shama. Djo wananyasi ikao ngwao pvanu wendji harumwa watimize misomo ngwao pvanu Komori, sha ngwao hamwe shama. Ndese hau ngeshelezi zezo raisi hamba, inu nde cinquième édition ya husu ye mission de sensibilisation ya les inscriptions, les demandes za ze chambres universitaires, harumwa ye ntsi ya Farantsa, hususwani she isiwa sha La Réunion. Mwaha djana tsika tsihundre bahati, tsika tsipvehwa hunu en tant que missionnaire, ikao nde association djwaniweha. Contrairement ya mwaha, mwaha ndese ridjihundru ngasi wanashama wendji wahe association Global Comores, riono kana huli ya ufanya appel rirenge mnu lembe hunu, keiri risaidie, na wakati mtiti wahatru ripvisa wamane vacances, ridje fanye mission. Donc, président hasa haeleza ye barnamaji kamwe kwa uya, ngari intervenir Ngazidja, Ndzuwani na Mwali. Déjà, missionnaire mu Mwali hasa haroha, e Ndzuwani ngudjo roha pvanu djioni. Donc, yapvo, contrairement yapvo mwaha mradji wa pvira, ridofanya conférence hamwe ze université, ze sites universitaires. Mwaha bese ngaridofanya conférence ndzima hamwe site ya Mvuni, rifanya conférence ndraru, Moroni, Babaoni, harimwa scolaire ya Avenir, lycée na Abdul Hamid, yapvo ne lycée Said Mohamed Cheikh. Donc, ngaridjo fanya conférence ntsi mbili ndraru nne, hamwe ze région. Ngasina région ya Hamahame, ngasina ya Mbadjini, ngasina ya Washili, ngasina ya Mbude, ngasina Hambu. Ngamu ya mabanu. Donc, ngapvwatsuka wandru kao wasa wa former, wasa wafanyisha formation hamwe le djumba lila FCAS, e samedi ya pvira, wa former hamwe ze démarches za husu inscription, et ze demandes za chambre universitaire. Donc, ngaridjo kana sinao, ri accompagner haina mndru kwa yontsi ulona besoin ya assistance. Président ha souligné pvanu sisi tsi Campus France, wala sisi ambassade de France, wala sisi université à La Réunion. Sisi association des étudiants comoriens à La Réunion, ra décidé hau mission kao baadhwi wandru wasa wapvira wa initié, ridje risaidie wananyasi kao watsandza wafanye ze démarches. Donc sisi ngaridjo épauler, karina ufanya à la place ya mndru wadji, sha ngaridjo épauler wala kao kwatsushinda, parce que ngaridjo ka ngasina wananyasi wa Komori, kao hata uba ordinateur kwatsushinda. Donc, apvo si ngaridjo ka risaidilane hata washinde wadjifanyilie. Uliyo kwenda twe 50 000 hau 100 000 wale mndru ya wafanyie, donc, kama ivyo fanyisha mwa 30 minutes. Donc, rijuge nécessaire, riwasaidie, riwa épauler. Donc, kama sisi na ukamile, monsieur Saint-Lucie, hata sina, ngani saudi officiellement, sha ngasina une semaine, sara nise ze formation, neze information, harumwa ze région. Donc, ngasina bionika mwananyasi mongoni mwe raisi zamani wahe association, ukao nge pvanu Komori ha mahazi ya limike baadhwi za témoignage, inshallah. Assalamu alaikum. Nami usha marahaba, ni mbawa za matangazo, mkuja pvanu leo, mze, ni partager nayo pvwadzima, ze habari za émission. Nami ni Mwamba Nasser, Mohamed Rachad. Donc, ni mnashioni mwa mwanazioni wa Komori, wasoma mwa université ya La Réunion. Nami ni furaha nkuu, wa mlio Mwenyezi Mungu wakana ndrongoo inu hama nde iza niswa pvanu, ni mwaha ntsanu rangu ndanisa ze ndrongoo zinu. Tsina ye furaha, tsina shukuru ya Mwenyezi Mungu, c'est que tsi ikao faisait partie, même initiateur wahe hazi inu ridjandzani depuis 2015, hata pvahanu tsi inu ngiyo pérenne, ngendelea, hayini mwaha ngendjezao. Mwando rakara rayandisa katika heli inu, ikao ufanya wana hazi wararu, ndo pvanu apvaha, ngamkana émission, ngiyo harumwa hazi mfukare, hau hazi 10. Donc, shusha ba hiyo, donc, ikao rihimidi Mwenyezi Mungu, hama ndizo mwonao, nde témoignage wa nde premier missionnaire, rakara mbeha, mwandoni, hamu mwando ikao rikao lauza ye hazi inu, tsi inu ikiri, ngendelea hata omwaha unu. Donc, ha ushashi, intervention yangu, hama ndeli wana mawazo nesa pvanu, intervention ya témoignage, so nesa pvanu, hama ze ndrongoo zamba pvanu, ronese usivuzi wazo, kana ze ndrongoo zinu zinu kweli, na shoni Komori, yalesha pvanu, yasoma pvanu, yaruha pvanu, wenda yatsahe msomo La Réunion, zo mkinishiha, yo waswili, yo ushinda hafanya msomo, yo ushinda haka iho, ha évoluer iho, comme tsena, yo udjo haredjei. Donc, mi riruha pvanu, ndo mi amse ya promotion pvanu, mi nene wa, na tsena waswili La Réunion, mana ngapvo wandunga 2 ans après, mana Amerdini pvanu, ngapvo wadja 3 ans, ngapvo wadja 4 ans après, mi tsiruha pvanu, c'était en 2009 ou 2010, tsende iho, tsifanye misomo yangu iho, tsitimizi. Heni mna shioni ikao halawa pvanu, hwenda La Réunion yo uparisa shama shinu. Ibakisha kana, est-ce que undjia ukatsundjia she shama shinu, shidjantsi yapvo hahulahiki, na uaccompagner wanazioni wa Komori. Donc, hwenda ra waswili iho rika watoto wakuu, sha ri adhérer harumwa shama, rihundru ze faida za shama, ukana rishinde rishikentsi pvanu leo, riambe ze ndrongoo zinu, zinu wale zikao riahundru harumwa shama isho, ukana, si usomesana ndrongoo zindji harumwa shama, si usomesana elimu roko bidi ya djibali yo marengo yenyi, no msomo ne heli ikao, haukana iho ngari représenter we daula hapvo, donc si ufundana na ndrongoo zindji. Donc rika harumwa shama isho, rirumishiha, en tant que wanazioni, en tant que membre actif, rirenge dhwamana, tsiparuka président, raisi wa harumwa shama isho. Donc, en parallèle na ezi activités za shama, rika wandele misomo. Kana mongoni mwa ze ndrongoo ikao, zo ulatsa wanazioni wendji wakudja iho La Réunion, si wapara, wadja harumwa shama, ridjenge harumwa ezi activités zapvo, wo urelewa nayo, wamba kana kwatsina wakati, haukana ngwandzo watwalii. Zo kweli, mna shioni ndo wala rasome, sha, waonesa kana ngapvo possibilité, haukana mna shioni, yedjidjere no kushinda ya kunganyise, emisomo yahe, ne activité ya shama. Donc, mi baada yapvo, ngapvo wasa, rashinda, Mwenyezi Mungu aripveze bahati, ratimize misomo, rahundra, rakantsi mbapvi, ngapvo mazuki watru ikao wabaki, wafanya hazi, ngapvo siraji zapvo. Donc, ha ujimlifu, yo témoignage nakandza nonese kana, zinu kweli wana wazamba pvanu, ngapvo watoto walao pvanu, nda iho, watimize misomo, ngapvo wabaki, ngapvo wadjauza uhunu, harumwa tsena mregesho bashini, nifanye, niremedji wanazidjana ikao wa Komori, surtout ndo walo Farantsa, sina ndo walo Afrika, mana ndjaka iho, sha tsi kamba Ulaya, Farantsa, tsi kamba La Réunion, inu wandru ikao wahundru ze bahati wende iho wasomo, kwatsina zifikira za uredjei harumwa ye masiwa, eze conditions de vie, karidjaka pvanu ridje rizivumbua, rizidonese, sha hena mdzima ndasi, udjuo, wo udziro uliyo, kamwana harumwa wontsi enda asoma, adja hunu adja fanya hazi, wo ka udziro. Ba, wo udziro uko tsi hunu ba, hata Ulaya. Kana mndru asome parisi hazi, mndru tabiha, mndru tsi tajiri, lona hazi nazo pia. Donc, ze conditions hunu, zo ndziro nane. Sha, handza, kundesho ba hashini, zo na wananyasi ikao, wa upvondze kana, na wadje, mndru nadje, adja wane mwana, yalauze, ika hashindi, hau kasukiri, nge yarohe tsena, ili atsahe fiya zipva djina, yarudi yaredjei. Sha uka mndru yadjikimu kana, ngamtsungu baki hunu, ani, eze ndrongoo, e vision yo katsuna masula. Donc, ngamrefanya appel pvanu, wananyasi ikao, wa upvondze, watimize misomo, wadje walauze, wakana ntsi ntsi hapvo, eka roha pia rivuriza, kawatsi ngedjo antwalia, donc, ngamremosha bashini, hayini mwana waka mshilio, nafanye tartibu, ikao kana ze ndzia zilio pvanu zo ndziro, sha natsokantsi, yatwalie ndzia ngwadjina ikao, yodjo mpermettre, yadje masiwani, wakana yentsi ndio na besoin ho wana hao. Amkazi kifu yapvo, amdjunike mwana maya baze, umunano unu, conférence de presse inu, wana maya unu, kamena nuzoma, nori kaze, djomu, kaniye, zira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum, ma journaliste, wanu wana mambo wanu. Ndjaka ufikiri ka mdjuka na parole wanu. Sha madama tsishilwa ni bureau ikao ndio ne association apva. Nane ma membre ikao wakana ye association apva hango wo dju. Yo wadjibu ya uka nirépondre besoin iyo. Sha asuli ndjaka na dja attendre uka mdjuka udja ndrongoze wa Komori hau na shioni wa. Sha iyo fursa ndjema, lazima riprofite rirenge, shosheo. Haizo ndjo onesa point mbili, point ya mwando, ndjo onesa mana zidukurulwa pvanu, uka mi démissionnaire wa mwando, na wakili, unashioni ulo la Réunion wa Kikomori, na océan Indien, hudja pvanu harumwa mission ya mwando, mdjo virilia harumwa dakika mbili, e muhimu yakana mission iyo, ne namna mission iyo leo, hama de namna wasa wazo. Sa, umva wa intégration, ani ndo mdjikazo hata mwanadamu yadjihisi eka wasuli harumwa ardhi ya Kifarantsa, yake miongoni mwa wandru waenshi, he namna lazimu. Donc, ha ufupvi, mi naka premier missionnaire, hama de mwaonesa, tsidja pvanu, hadafu nakana nkilwa yo na ibada udja pvanu ikao, no wandru ikao wakana biro wakati uwo, ndo udja nifanye diagnostic, hama de wazungu wambao, nitsantsauwe, nidjuwe, eze ndzia za lazimu rizitwaliye, ha hudja rihashirishe unashioni hindri. Yo nde mission ya mwando, yo nde objectif ya mwando yakaya harumwa e mission iyo. E objectif ya pvili ikaya inu wazungu wambao synergie, recréer ze liens ndasi na ma partenaires mlo sur place, rangu ze média, rangu ze association, hama FCAS, hama de ze association rafanya hazi ndasi nao rangu ndo mwandoni hata leo, hama de ze établissement scolaire hau universitaire ikao, ndo bahati rifanya hazi ndasi nizo, mfano, UIT, UIT rangu ndo mwaha randise mission inu hata leo ngasi ndasi nao, ridja, alhamdulillah, FCAS kwadjarenga ushashi, ze dhwamana zahao, nana ze association zilwaji. Donc, yo marahaba mendji, rishukuriyao, ba nge risariza mbakado zindji, sha lazima wandru wa madani, mshukuriwa, vu que ila mission, ze objectifs principaux, ze mbili izo, zahe mission ziréussi, hata ihundri ha leo, riwaswili daraja, ukaya mbese ngaridjo uzamba, hau raisi hazipviri ha ufupvi, sha ngaridjo uzamba harumwa ze conférence, djo wanimiwa harumwa ze site mbali na mbali, rionese taux ya acceptation iliyo hapva harumwa ze université za Kifarantsa, rionese wadjau, la Réunion ngarengo wanazioni wanga hapva hayini mwaha, na sirika harumwa mnashioni mdzima hau waili hau wararu maximum, harumwa mwaha, leo ngariparteo harumwa bari ya 60 étudiants wadjo la Réunion. Yapvo karitsupvumbua wanu Farantsa, karitsupvumbua ye plus ya 3000 wa postuleo, ndrongoo zatsuka ya avant. Donc, izo, yao mavuna mendji ngaridjiferesheo, na humfereshani pvanu ikao mrengeze dhwamana zahanyu, ze hazi ngazendao. E point ya pvili, tsamba nipvumbue mbapvi intégration, intégration, ngiyo na fazi mbili na ndraru. E fazi ya mwando nde mnashioni wayo, namna djuka ufanya djiintégrer harumwa société ya la Réunion ya Kifarantsa. E fazi ya pvili, nde côté administratif, yo namna dje mnashioni djuka ufanya djisahilishe. O mkontsi wahahe harumwa e daula ya Kifarantsa na ze habari za kiadministration. E fazi ya raru, nde mwanadamu waye no mujtama, ne société. Donc, ze ndrongoo izo ngapvo udziro hakuu hakuu, harumwa ye miva yontsi pia, mbese côté administratif. Vu que association ngiyo yapvo, AECR, Association des étudiants comoriens à La Réunion, walo hunu La Réunion, kwatsu taabia hakuu hama wandru wadji wendo harumwa ze université métropolitaine, ikao, c'est pas évident yoka pvwake association harumwa université mndru yahenda, oliho entsi ngiyo nkuu hakuu la Farantsani. Donc, on va wo karina udhukuru leo, udhukuru harumwa ze conférence. Sha yo nakandza nidhukuru mbapvi, surtout, surtout, le côté social, parce que côté administratif, wadjo udjangaje côté ya husu e likoli, neza sa, ngazidjo zambwa harumwa ze conférence. Côté social, ngasina zizingiri zilo zindji. Zo niswa pvanu, kwa wanazioni ngwadjao, ngapvo hata wasaidiwao, tso wadjuwe madzina, tso sha ndo tsoka, rihundru contact, wasaidiwao hata wawaswili, waghibu, karitsudjuwa wandja ndahu, halafu wakati riko udjuwa kabla pvadja mnashioni ndeka hundru taabu ndziani, ridja ngarambilwao. Ka mnashioni fulani ngena problème fulani, au hundru taabu fulani, au ngedjao, au ngedjao. Izo ngizo ndziro, ridjo meya ni watrangazadji, na nyi madhwamana wa ezi association mlo hunu, mfanye taratibu, wanazioni wado sensibilisewa, he namna ladhimu wadjikaye eka wadja La Réunion. Wala kedja hantsiwa ya ukaya, hari usaidiwa ni FCAS, au AECR, kampaka kudja wadere. Itsi nde problème yahatru. Problème yahatru riona ilo ndziro, ndo uke mnashioni, hafanyiwa inscription, hasaidiwa, epole wata hafanya inscription. Hadja hamwe territoire, katsurenga même e initiative ya utso demander association umwaccompagner hamwa zila problématique immédiate, notamment ndo udjandziha, ndo régulariser situation yahahe, ya husu o préfecture neza dunga. Donc, ndo toro mu haku haku la rendi haizingiri, litaabishao wanu ikao ndo walo na ze dhwamana hapva. Mana si hapva ngasi hule mbapvi, ngariwadjuwa uhali sha karitsi hama nde namna rakaya. Donc, ridjo andza muwasahilishe madhwamana walo yapvo, watsipvuze nvuu, na ndo ufanya taratibu ya ukeke mnashioni wasula mwa territoire, yadjitsengeze, yadjikurubishe, bainge ntsu mbili, wandru watsushinda wamsaidie, harumwa eza hahe, immédiat. Inu nukta ya pvili, nde yahusu maparents, nasi wanazioni rendao harumwa ze université za kifarantsa. E maparents, wao ngwanshi umanga, ngwanshi ukimanga. Reka mwandza, reka kamdjandza. Wadjo ulendro vya madasina, sha ngwanshi ukimanga, kwa ngwa administration za kimanga. Yapvo wo, hayini mndru yashi kimanga, ndrongoo ya mwandzo kuifikiri, nde mba hindru yalao, iko mwezi ufu hashinda lipve facture neza dunga. Wanazioni wendjidja, ngapvo taabu, ngapvo ndro reketi za maparents wendji, ngapvo créer problématique entre ye mwanashioni yadjo dahoni ne famille ya accueillir. Donc, ridjo djibiwe kwa wanazioni wadja sur place. Wado watsamtsidje madeshe, wala ridjo kandje maika mdja ni wanazioni. Sha ika mdja sur place, na mtsutsengele wandru walo yapvo, mwauzise. Epvanu dahoni udanike namnadje. Hau ngamina taabu fulani, ngamina use ndrongoo hindri. Ba izo karina ushinda hapvanu, na wakati mtiti rankilwa pvanu rizambe. Ya raru, namkirani wanazioni, haswa, ndrongoo zo ne madhwamana ni wanazioni, hayina mndru ngena ze projet zahahe. Ngapvo si randzo ribaki manga, ngapvo wandzo riredjeyi, ngapvo walona zirwadji, sha ndjo meani mdzima. Kamwe hadja harumwa université ya kifarantsa, haswa La Réunion ngorili. Mndru natsuwanisa hata yabaki yatimize omwaha. Kamwe wandzo wafanye demande de validation des acquis, ende hundrwadje, mndru djuwa. Kamwe wandzo demande transfert, ze procédure izo zihantsiwa, ngizo yapvo. Sha mndru atsidje harumwa territoire, umuzo wa pvili, hadjuha ndeza. Ba izo ndjo mwambiani pvanu, ndjo ndiri mwambioni izo yani mwa. Ndo ukaya, pvala La Réunion, wanazioni wahundru ze bac ngo wendji rahana walo Komori kamili. Nungu warotsi ze place izo warinka. Wanike wa Bushi, wanike ma Maurice, wanike wa Komori, nane ze ntsi zindru wadji za kiafrika. Ika warantsi ze place zahawo, wadja wamunika, ni mridi mdja kamdja bakili kweli, omwe wa mdzima. Yapvo ngammenyao ye ntsi, ngammenyao ye sharafa shahatru, nge ngamdjidjuwa kwa problème, parce que ngapvo wandru warasa ikumi za mbao. Wadja harumwa université mfano ya La Réunion, waruha wendeza umuzi wa pvili, pvatsina uka wafanya inscription, pvatsina uka wa demande transfert, wende hula wende wazinga manyiha wabaki harumwa situation ya clandestinité. Izo ziudugusa, uka mwana yahundra licence Komori, hau yahundra diplôme ya bac plus 2, UT ya mtsu djuwa dahu. Uwo, c'est un cadre, ikale wadja wafanya inscription, hakubaliwa. Yende yasome Ulaya. Ngena ze projet zahahe, zo kana mdjia mzi yatsizifanya. Sha hende hata wakadjenda likoli. Harudi hatsongeza wandru wadji riwoni hendani. Zo risa zo kubusa. Eke mndru waye katsudjifikira ukaya le dzina lahahe. Ngalidjo no risa kangala ngaliwao, mana hapvaha ya Farantsa, ze ndrongoo pia zisynchronisewa. Il suffit watsore ma numéro. Watsodjudjuwa mndru woyi yaka parwa ndzima La Réunion. Ye mndru woyi yaparwa harumwa sécurité sociale ya La Réunion. Ye mndru woyi yaparwa enshi mahala fulani, harumwa adresse fulani. Donc, namkirani, kwezi. Samahani, na nimioni, ye message yo kwanza ma journaliste, nilibitse haku haku, ya kuwa wanazioni, warenge ze dhwamana za kinashioni. Bazi ya ndrongoo za kuswemesha, zizo udjidja, hani mndru no wakati wazo wazipanga. Amkazo yao, ahandza ntsike mne, nitsaha samaha, ikarenga wakati mwindji rahisi. Wassalamu alaikum. Sasa, ushauri bwana Matoba ndio bwana. Sasa ndio nikanie masuala, ndio masuala la muziki. Ndio kujibu. Excusez-moi, je suis Abdel. Il y a deux questions. Question ya mwandzo, ngasukira ze juhudi mzifanya katika tsangu. Est-ce que moi, ze hazi na ze juhudi mzifanya kama tsi contrepartie, ani contrepartie, zaja fanya procédure, na zinu handza mali zindji, amwe ze juhudi mfanya ngandza mali, amwe ndji wa financer zinu amwe zindji. Sina kujibu za handani, eka mndru wandzo ke bon citoyen, ke watwani ya mndru ke contrepartie. Zitsi djeni ya rika hunde rika ufanya za activités zahatru, rika wanza soutenir ya nyasha. Yo ngasi pvondze, na mndru ngena ye fikira yo kaya saidi, yo pvondze ke shida saidi ntsi ya. Donc, sisi, kartsa contrepartie, au cas activités zatru zifanya bure. Au contraire, si vous dépensez, c'est logique, nous sommes une association à but non lucratif, donc, katsina besoin kaya, ufanye autour de 100 euros, au 1 euro, au, donc, si raha pour répondre à cette question. Ça dépend. Des fois, l'Université de La Réunion, qui doit s'aider. Sha harumwa programme, parce que l'Université de La Réunion a un budget, il finance des activités associatives. Des fois, qui doit s'aider, des fois, non. Des fois, il y a une activité culturelle qu'on s'organise, on a un budget spécial pour diriger une mission. Des fois, matamani yahe, enfin, usaidizi wahe ma missionnaire. Ikile missionnaire hatowa 5%, hatowa 10% par rapport à msafara kwa ya. Donc, c'est un gros fonctionnement namna hiyo. Exemple, mwaha unu ngasina problème financier. Halafu ngapvo ikao obligé, ikao ritsanganye ze activités zahatru par rapport à ze voyages personnels zahatru. Donc, si wandru pvanu na mbuha dja pvanu hazi zahatru personnel, wadja vacances, wadja, donc, ikao obligé limiter les budgets par rapport à ze voyages zahatru. Et on doit consacrer une semaine, deux semaines, des voyages à l'association, au profit de tous. Donc, en soi, kadjana une résultat lindao, kaya contrepartie, c'est là, contrepartie hatuna wadje, sisi zo lindao, ngarandzao maudu mahali, watike, kawatsi hata na shungu kwa mwa tutula. Ngarandzao, ASC, heli ya rengwa depuis 1994. Hata idje hunu leo yona mu, ngarandzao maudu, ekari somo djazatu, wake wandru wasa warengere. Ça, c'est notre contrepartie. Donc, la pérennisation de notre structure, c'est là qui nous fait un peu de l'association, et puis après, c'est l'image de l'association, et c'est ça. Donc, et puis, dans le monde, donc, une fois sur place, si vous avez ça, surtout concernant les associations partenaires, directement à l'émission, AFCAS, il nous aide beaucoup parce que on a des remerciements et puis après, les médias, parce que mwaha djana, on a les médias, on a relayé des informations qui fait que quand tu fais un, donc, pour nous, c'est parmi les avantages que Le suala la mwando, ngamwono ukaya wanazioni walo première année, deuxième année, troisième année, walo hunu. Mwono hama ngamwandzo mwa encourager, ili wende wafanye inscription, soit Farantsa au La Réunion. Ani, kamtsuna mange, ani, nge minimiser mbapvi ye université ya Komori. Mtsudjuwa katseli wana, parce que tsuna mambi se wandzo mwa inciter. Wanazioni wa première année jusqu'à la licence, wani wafanye inscription Farantsa. Hau La Réunion. Pourtant, ika valable, duka ndjema sina fanya surtout sensibilisation, harumwa wana otro ani watimizi licence. Wende quatrième année, comme quoi, au moins, ngamnikao ye importance ya université ya Komori. Parce que ngamtsoma misele Bushini, sha tsiona hama pvwana fanya 3 ans hunu, ili sahilisha pour les 2 ans naswanya hunu, tsiona hama misele, ça passe vite. Parce que sinon, katsi ndo katsi tsanisa première année hata cinquième année, kinu hatwa djudja wadjolemewa, amba kwa shitru shine wa nisaidi. Nde suala la mwando. Suala la pvili. Ngamwona manyi mfanya relation na ine ya FCAS. Ni ya mwando waka FCAS ni mshamasha wana na sida. Ni relation iliyo on ASR na FCAS. Tushina, est-ce que pvanu question za matériel, au kamwona manyi mbese de partout, ayi, wahala, za mwanzo bien. Ngono, comme quoi, ngato profiter li ndjia harumwa mfanye conférence, au pvanu wa relation ya hanyu, pvanu harumwa domaine ya sida. Ani, voilà. Salam alaikum. Encore une fois, masuala yangu yo mayili, masuala muhimu hakuu hakuu, ndrongoo ya mwando ridjo donner comme réponse. Karidja paro djari ya encourage, au kamba tsisome université ya Komori, samahani. Yo nde ndrongoo ya mwando. Émission ya sensibilisation yatru nge baki harumwa cadre ya kinashioni kamili. D'ailleurs, kamweshelewo ndo ranedja roha pvanu, université ya Komori, wakana, toujours ngamdjoka wahana partenariat ne ambassade ya Farantsa hunu Komori. Nge amdjishihao, ba wakati raka ufanya izi inscription mwando niyo, ridjo ambilwa zo ya ukaya, waka wa demande wa ambassade, watsidotria ze visa za L1 na L2, harumwa ze formation zilo hunu. Donc, eka izo zo kweli zambishiha, karitsudjua, karidja zi confirmer, en tout cas. Sha sisi karitsudja pvanu dje rambe, na mrentsi zila za hambwa hau ndrongoo fulani mbi. Be kinyume. Si hwambia wandru, wapveka mndru wabala licence pvanu, hau bac plus 2 pvanu roha. Mndru ka plus ou moins mature, yaani ka mndru aroha L. Sha, ntsi nde objectif ya émission. Donc, kari, kari focaliser yapvo. Objectif yatru ndo uka emnashioni udjo, quel que soit niveau yadjao, yadjuwe ze ndzia za hupvira, yo nde objectif ya mwando ya émission. Yerudi yadje harumwa territoire, yadjuwe zimlindao. Leo wafikiri uka ndo djawabu la mwando, wadunga mbesi mwadjo compléter. Le djawabu la pvili, lahusu FKS. Hama ndeli nazo ni sababu mission ya mwando, rika udja ritsahe ma partenaires. Mission ya mwando, miongoni mwa ze objectifs zakaya, ma partenaires sur le terrain. Ngapvo e lien social, parce que FKS va travailler beaucoup plus dans le domaine social. Iyo ngeri toucher beaucoup plus. E ya pvili, surtout les jeunes. E ya pvili, pvanu ze objectifs za AEC, esi kamdja ombe bahati mwa exposer wazo pia, wahana pôle santé. Wahana pôle santé. Donc, en général, rika ufanya hazi hula ba, sha ngamwesheleo, ABC 2014, rika rengeo ma jeunes waili hunu, wadja harumwa mission hula, uka pvaha mba hindru fête yahatru hula, kwamba semaine culturelle, miongoni mwa ze ndrongoo zifanyao, ha animation za conférence. Donc, rika ripveha, omwaha uwo, pvaka miongoni mwa ze interventions zakaya, wandru waka focaliser beaucoup plus des thématiques zaka toucher jeunesse, ne sida, na tout ce qui est sexualité. Rika ri demande, rifanya dossier yahatru sisi, ralipvia wandru wauze billet, bien sûr, karidja walipva madeni rahamba, sha riwalipvia billet, wadja sur place, wadja warenge 2 semaines, wa intervenir harumwa des collèges et lycées, wadja tsena wa intervenir harumwa ze animations zahatru. Donc, karina ushinda rikentsi pvanu ridonne ze détails za ze ndrongoo ziri rapprocher ndasi na FKS. Mais ala ngapvo mashama mararu wadjo kwatsi pvanu. Ikao ngarifanyao hazi ndasi nao, si rukuru pvanu tsonisa ngapvo e coopérative ya UT, wa omwaha wa mwando, wa mwando wakana RED, yaheze hazi zahatru. Ngena administration ya UT iho, ngena association zipvatsi. Donc, wawendzo wanama ika ngwaona complément wadjo ifanya, utsonisa ukaya, ze ndrongoo izo zo mbili, ngasina niveau zahatru ra intervenir. Sha karitsudja ridjeri ya mli wanu ka omtsinje, harumwa likoli, harumwa université ya Comores, sachant que ngaridjuwa ukaya, e capacité d'accueil iliyo harumwa université ya Comores ya pvanu insuffisante. Donc, ngapvo wanazioni, hata watsuenda likoli, ngariziwa, ngariwaona omidjini yahatru. Donc, sisi ridja risahilishe, walona ze nafasi za uroha, no wandzo waroha. Tsikandza suala, tsikandza. D'accord. Donc, c'était important, nidjuwe mahala wasomea, parce que udjibu suala la amani lahaho, karidjadja ri inciter, hama ndeheli mwana wa hamba, uka wanazioni wa kamera, ne watsi, kadha, kadha, kadha. Sisi, izo souhaits, izo résolutions, ikao rifanya. Haina mndru, para wahe, ni mndru wa, mimi tsika mndru, tsi mndru baki hangu, papa wana muka kutsuru hapvanu, mpaka utimize 3 ans. Ya mapara, ikao, wa muka ya bon, utsombe baki ngodjoro. Donc, iyo tsi question kadari na citer, be shwa kwanza, est-ce que mapara ngwadjo kula uro, au kamkula uro? Sisi zo randzao, iyo résolution, parmi les solutions, ikao zihundrika, parce que zutataziza, ze échecs izo zindji, en France, à La Réunion. Pourquoi ngapvo niveau ikao ngiyo hambwani, katsidja ezi débat loniyo wa leo, e za saya tsena na question za système. Katsina système ndzima, Komori na La Réunion, na Farantsa. Donc, e système ngeriwo, juste exemple ndzima. Hunu hata université, même à l'université, enfin, même master yontsi pia, ze leçons zinu dictéwa, Ali va à l'école. Kudjeshiya tsamba Ali va à l'école. Par exemple, hula zuka, c'est, tu prends note. Donc, ufanya durant, usomo 3 ans, uvuni. Kweli hula troisième année, par exemple, déjà, wala, wafisana mu seconde première, donc directement, on te sentait vraiment bas, on dit, on aura pas, c'est compliqué, c'est des fois, tu te forces, et au cas où je suis au, et quand on est en vous, je suis au, quand on est en vous, tu lâches, ufikiri ndrongoo zindrwadji. Donc, sisi, kartsuzidjibiya, djibiya. Wadjo hudja troisième année, ala wasana, ngapvo wendji washinda wa réussi. Sha sisi, mengoni, hama ndina mwambiani, ukaya ngapvo wahadja, walo yapvo, les dispositifs rarenga, des niveaux de soutien, des, wa accompagner. Mais, yadjo kadje ba tsena, eka, parce que, amtsunika mfano, ima rangu, mimi nenda iho, uwo washashi, wa wazi, wa ili wa raru par, wa ila wa première année. Donc, unu mwaha rupesha bahi, sima, wa, wa appelé huit étudiants ikao wawaswili wa kisi ya première année. Donc, ridjo handza, sachant que mndru yadalisa première année, ula, waswili hata, c'est rare, kena problème, izo rahana. Donc, parmi les luttes contre les échecs, ngandzao ri prioriser. Surtout walo première année. Katsudja ruhambia ka faru fa première année, kutswenda wake troisième année, wale fa première année. Ye mana ikao ngariangalia o lycée. Donc, yatsukana fikira, ukadjakana fikira. Ilo na fikira, ahlan wa sahlan. Sha si c'est des propositions. Djeli ikao ni kweli mwangu, ikao mwanzo walo fanya kutsuhandza karima. Donc, je pense pas qu'en aucun cas, université wadjoka uzia, État wadjoka uzia wa première année, wadjoka ufanya forcing. Suza hao, ne dunia hao, djeli ikao ngwaona haki, bien évidemment, pour la survie yahe université. Sha tsena, ngapvo mambo ikao, c'est aussi envisageable par rapport yahe ze réussite ya wanazioni wa. Donc, izo za FK, c'est ça, c'est par rapport yahe relation, qui aussi c'est des jeunes, wa intervenir, mais on a vu Camille, et tsuangalia déjà, on a, c'était vraiment facile, oui, et madame Youssouf Hadja, quelques jours après, la madame a organisé une formation, et aussitôt, on a cherché le rencontre ya wangu, wala, donc, c'est un avantage, appareil avantage, za sa tsena, ya kuba wangu wa djarma mission wangu wa reje, et za sa tsena, c'est les premiers bénéficiaires, parce que, la mwa hadja na wa mission, tama kama na FK, si wadja usoma la reine, apvasa ngwasoma mwa hadja na rikana mdzima, mhanga sina wasa, na wasa, na wasa, c'est ce qu'on attend comme, c'est l'échange, comme ils ont réciproque, c'est là qu'on a au moins, on a, en tant que wanazioni, wendji wanazioni tsena, c'est ça. Bon, bahati, moi, je dois dire ça. C'est pas bien.